Ndibulisa umfundisi phakathi kwethu, umfundisi ukhonza, umvangeli, abadala, abashumayeli, otata bamakhaya bakhoyo apha namhlanje, nkosikazi, komiti yomama nabo bonke omama abakhoyo apha namhlanje, ulutsha, vice ulutsha, namadodana nolutsha lonke, ikwayara, naye wonke umuntu lapha, bangqongqozi, molweni bantu benkosi. Sizamkele iindwendwe zethu. Siyavuya kakhulu abantu abakunye nathi namhlanje. Nkosini bantu benkosi. Siyabona kukhona amawisile abaphambi kwethu. Khohlakeleyo uyawuguquka, khohlakeleni kwakhe enze okulungileyo. Siyanamkela nani mawisile. Sibulisa ke nabantu abasimameleyo nabasibonayo basemakhaya ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Happy New Year manyanga. Lento ka Happy New Year ke funa sigade ngoba siyathanda ubeka umthwalo enyakeni. Happy New Year. Kanti ke it's not about the year, but it's you in the year. Yes, ayinanda kwenza nonyaka. Unyaka uzosenzela nto. Sithi abazawusenzela into kulonyaka. Unyaka wona uzosenzela nto. Kodwa sithi abazawusenzela into kulonyaka. So funeka singabeki kakhulu uHappy New Year. Ngoba ke inyaniso kaThixo awudla ngoba happy wonke unyaka. Kuyilonto namhlanje sizokuba lapha. Siyayazi uba usenongabikho happy wonke lo nyaka. Kodwa uba kuthe kwabanjalo usomandla oncedayo asincede. Manyanga sifunde kule ncwadi yeGenesis. Isahluko seshumi elinesihlanu 15 kule verse 11. Wathi emva kuba uAbraham ewenzile umsebenzi, afika amaxhalanga afuna ukudla izidumbu, uAbraham wama phaa kulaa ndawo nezidumbu wawaphekuza. uThixo makanisikelele, aniphathe kakuhle kulo nyaka, asombulula amaqhina eningakwaziyo ukwasombulula, anincede oncedayo. Libali lomnqophiso eli, libali lomnqophiso. uThixo uthe kuAbraham,
ndinento endikubekele yona. Abraham, ndinento endikubekele yona. Wathi Abraham, yinto eyintoni leyo, injani? Wathi uThixo, yabona la mhlaba zakunika wona wenza into oyithandayo. Wathi Abraham, kodwa ndiyayithemba le nto uyithethayo Thixo, kodwa ndizakwazi njani uba le nto uyithethayo uzawuyenza nini? Wathi uThixo, ukuze Abraham uyibone izakwenzeka le nto, yenza idini. Uba ndithe ndalamkela eladini, yaba sisiqinisekiso sam eso kuwe sokokuba ndizawuyenza into oyicelayo. Wathi Abraham, ndivile. Wathatha iinkunzi zeegusha neenkomo namahobe, wawaxhela, wawabeka esibingelelweni, walinda uThixo ukuba azolithatha elidini. Kodwa engekalithatha uThixo idini, kwafika amaxhalanga. Afika amaxhalanga awuwa phezu kwezithumbu uThixo engekafiki. Waqonda uAbraham uza konakala ke ngoku. Wema phambi kwezidumbu uAbraham waphekuza amaxhalanga ukuze izigqibo zakhe noThixo zifezekiseke. Ngoba lamaxhalanga azawubangela uba isigqibo sikaThixo noAbraham singenzeki. Ebengekho amaxhalanga ngokuya uAbraham ebesenza isigqibo noThixo. Awabikho amaxhalanga, kodwa alinde ixesha elithile lokuphumela kwesigqibo sikaThixo. Afika amaxhalanga ezama ukuchitha iminqweno nokutyhafisa uAbraham nokuphelisa ithemba nesithembiso sikaThixo. Ukuze uAbraham athi kodwa le nto ayizukwenzeka, uThixo makandisikelele. Kulapho sikhona manyanga namhlanje. uAbraham waqonda uba la maxhalanga azawuphazamisa, anamandla aza kuyiphelisa into endiyigqibela uThixo. Ngoko ke mandime waphekuze ukuze iminqweno nesigqibo endisigqibela uThixo sikwazi ukuphumelela. Akukho nto izawuphumelela ungakhange ube namandla okuphekuza amaxhalanga. Khona ezawuphumelela ngoba aza kuzigqiba izidumbu amaxhalanga. Kakade amaxhalanga zinto zezidumbu, kabonakalisi amaxhalanga. Zizinto ezidla izinto ezifileyo, azazi noba ibalulekile le nto. Le nto ibalulekile, lithemba phakathi kuAbraham noThixo. Afika amaxhalanga waphekuza uAbraham. Ngoko ke sikulo nyaka, manyanga asinako ukuthetha into engeyonyaniso. Nansi inyaniso, amaxhalanga aza kufika. Bongeplani ozakuyenza qonda kakuhle uba amaxhalanga aza kufika. Inyaniso leyo, aza kufika amaxhalanga.
afika amaxhalanga uAbraham ngokwakhe wawuphekusa. Kasikala minyaka nangumbuso efuna ukubuza kasikala minyaka unawo amandla okuphekusa amaxhalanga. Minyaka unawo amandla okuphekusa amaxhalanga ngoba amaxhalanga azakufika. Yayenza kufika kanje uThixo enesithembiso soba nansi into yakho obuyicelile yithathe, ungekayithathi afika amaxhalanga. Fika amaxhalanga. Kodwa uAbraham wawuphekusa. Manyanga imithandazo yethu uyivile uThixo. Namhlanje sizocela izinto Thixo sinike izicelo zethu, kodwa kulumkela amaxhalanga. Abanye bebenikiwe kuThixo, kodwa amaxhalanga asiqothi izinto sengekafika emlonyeni ebanikiwe uThixo. Kwanikile uThixo afika amaxhalanga. Wonke umuntu la sinamaxhalanga wethu. Xa uqala unyaka nawo aqala nawo. Thixo makanisikele, makasinika amandla sombawo njengo-Abraham. Abraham wayengalungisanga, wayenwabile elinde ukusalisekiswa kwesigqibo sakhe noThixo, engakhange alungise uba kuzafuneka phekusa amaxhalanga. Asifuna usibona sikulo trap, sifuna usibona sikulo trap. Kuyiloo nto sisithi uba uThixo asikho isipho, ayikho impendulo oyaze uyinikwe nguThixo amaxhalanga engayiboni. Bonke abanikwe izinto nguThixo bayaphekusa nanamhlanje, ngoba amaxhalanga ahleli nje afuna ukuqutha isipho uThixo akunike sona. Funeka ube namandla okuphekusa. Le nto ilikholwa liyaphekusa. Likholwa ngoba yonke le mihla liyaphekusa. Uba amaxhalanga akuphosile abecaweni azakubamba endlini yakho, ngoba amaxhalanga alapho ukhona. Ngoko ke ungayeki ukuphekusa, ungayeki ukuphekusa. Ikholwa kumphekusi, ikholwa umphekusi. Namhlanje manyanga uThixo uthembekile, uThixo uthembekile. Ndizokutsho kuni uThixo uthembekile, uThixo uthembekile. Izicelo zenu namhlanje sizazibeka phambi koThixo, kodwa xa uzawucela ungalibali ukuthi Nkosi, ungalibali undinika amandla okuphekusa. Abantu abangenamandla okuphekusa baqhubeka bayiyeka incawa, baqhubeka bamyeka uThixo, ngoba kwaphela amandla okuphekusa. Kwaphela amandla okuphekusa. uAbraham wawuphekusa amaxhalanga, wawuphekusa amaxhalanga ukuze angadli into ayinikwe nguThixo. Manyanga silapho namhlanje. Thixo makasinika amandla okuphekusa emakhayeni ethu, ebomini bethu, emisebenzini. Sinika amandla okuphekusa amaxhalanga. Abukhali wona, abukhali.
thatha ivesi makhohlisa sizobheka imithandazo. Asawuphinda le verse makhohlisa. Masiphinde le verse ukuze abantu basemnyango basondele kwelicala sikhona izitulo apha.
uzothatha amandla okumelana namaxhalanga akho. Uzothatha amandla okumelana ohlukile amaxhalanga ethu. Amaxhalanga ethu ohlukile. Kodwa wonke umuntu nexhalanga lakhe. Yaye injongo yamaxhalanga kukukuhlazisa. Injongo yexhalanga kukukuhlazisa. Ngoba uAbraham wenze isigqibo noThixo. Elixhalanga lifuna ukumhlazisa. Azathi xa ifika uThixo abuza uba siphi isigqibo ibingekho into uThixo bethe mayibe sendaweni yakhe. Linjalo ixhalanga. Ixhalanga linjalo. Kuyiloo nto sizokuthi namhlanje manyanga kulungile into endiyaziyo uthembakele uThixo. Thembakele uThixo. Into oyicelileyo kuThixo awuzubhubha ungayifumenanga. Soze ungayifumani. Kodwa eyona kwimbi kukungalumkeli amaxhalanga. Kukungalumkeli amaxhalanga. Ngoko ke sizocela amandla namhlanje. Kodwa uThixo sicelile weva Thixo. Siza kucela sive. Baninzi abantu abalapha abaphendulweyo nguThixo kwizinto zabo. Baninzi abantu abalapha bathi ndacela wandiphendula uThixo. Kodwa ngelishwa izicelo zabo zisengciphekweni ngoba abanamandla okugxotha amaxhalanga. Amaxhalanga ayixuthi into soyibambile. Amaxhalanga ayixuthi into soyibambile. Sizocela amandla uThixo asinika amandla ukuze amaxhalanga sikwazi ukuphekuza. Sikwazi ukuphekuza. Ayikho indawo engenamaxhalanga. Kodwa engenamaxhalanga. Amanye ahlala ezindlini. Amaxhalanga amanye silala nawo ezibhedini. Ixhalanga boma ewe lo muntu sihlala naye kodwa ixhalanga eli. Ixhalanga eli. uThixo makanisikelele. uThixo makanisikelele. Sizothandazela lo maxhalanga namhlanje. Ndithe kuwe laziwa nguwe ixhalanga lakho. Ixhalanga lakho laziwa nguwe. Elikanye lingakulandisile ebusuku. Lilo uma ulibeke phambi koThixo namhlanje. Lilo uma ulibeke phambi koThixo. Ithi into uAbraham waphekuza. Abraham waphekuza. Thixo makasinike izoso, makasinike amandla Afrika. Sinika amandla uThixo uphekuza amaxhalanga. Makasinike amandla uThixo uphekuza. Ayavuya xa amandla akho ejafa. Ayavuya amaxhalanga xa umane ukuthi ndichafile namhlanje. Ayavuya amaxhalanga aza kuyithatha into uThixo akunike yona. Socela lo mandla namhlanje uThixo sinika amandla. Ndiphawule le nto Manyanga yoba masivuleke ilizwi namhlanje. Ndiphawule le nto. Ndiveka buhlungu xa ndibona uThixo ehlutha izinto ebantwini bebanikile. Amaxhalanga xa amaxhalanga esidla izinto uThixo ebanikile. Ndivaka buhlungu. Abanye bebasikelele ngemitshato uThixo afika amaxhalanga axwetha umtshato. Afika amaxhalanga ebebasikelele ngamakhaya ashushu. Namhlanje ayabanda ceke ngoba kwafika amaxhalanga abazange abanene bemtshato abazange bakwazi ukuphekuza. Bazange bakwazi ukuphekuza. Afika amaxhalanga. Izinto ezazisikelele afika amaxhalanga.
abantu abaninzi ababenezinto abananto namhlanje zange babe namandla okuphekuza afika amaxhalanga. Thixo makasikelele, asinika amandla. Celela wena, sakunika ichance yoba celele wena, celele wena. Into endiyithandayo, uAbraham wabona ebhapha, wabona uAbraham ebhapha engekafiki esidumbini, wabona nanga amaxhalanga aze kuye. Wawuphekuza engekafiki. Nawe uyawazi amaxhalanga akho, uyawazi amaxhalanga akho angekulalisiyo, uyawazi amaxhalanga akho. uThixo akakunika amandla okuphekuza, akakunika amandla okuphekuza, ngoba amaxhalanga ethu siyawazi. Namhlanje siza kunika ichance yokuba uThixo akunike amandla ukuze ukwazi ukuphekuza amaxhalanga. Lento ifuna amandla, yaye ifuna amandla avela kuThixo. Awakho amandla awazukunceda. Uba ucingo nawo ungazama kodwa awuzuphumelela ngamandla akho. Kuloo nto uzothi kuye namhlanje, cela amandla kuThixo umelane nokuphekuza amaxhalanga. Phekuza amaxhalanga. Baninzi abazamileyo uphekuza ngokwabo, kodwa badiniwe, batyhafile. Azenzela amaxhalanga, azenzela amaxhalanga. Thixo makasinika amandla ukuze siphekuze amaxhalanga. Manyanga sizawuphekuza lo nyaka, sizokucela nje amandla okuphekuza amaxhalanga. Kuloo ndawo likulo elakho ixhalanga, malazi uba kolufuna lonyaka namhlanje ixhalanga lakho lizawuphekuzwa. Malofuna amandla ngoba uzawugoduka unamandla namhlanje, agoduka unamandla namhlanje. Izinto ebezikoyisa azizoyisa lo nyaka, azizoyisa lo nyaka, ngoba uThixo uzokunika amandla okuphekuza. Phekuza izinto ubukade uzibaleka, awuzokuzibaleke, awuzokuzibaleke, ngoba uzabe unamandla lokho, uzabe unamandla. Uzothatha amandla okuphekuza amaxhalanga. Sakunika ithuba ke loba sondele, sakunika ithuba sondele, uzobeka amaxhalanga akho. Ubomi bobuKristu ubomi bophekuza, bophekuza yonke le mihla. Usathana xa ekuphusile apha emini, ubamba nasebhubheni, uve nje uba eliphupha, kodwa eliphupha eli ukuphose emini ke, phose emini akuhakishe noba kusebhubheni, uvuba kodwa eliphupha eli linosathana phakathi, sathana phakathi. Kodwa uba uThixo ukunikile amandla, ukunika amandla okuphekuza, selo sephupheni, selo sephupheni, uThixo akunika amandla. Sokucela lo mandla manyaka, kulo nyaka, kulo nyaka, amandla okuphekuza, amandla okuphekuza. Cha, Nkosi, dongezelela amandla okuphekuza, dongezelela amandla okuphekuza, ukuze iintshaba zabo, amaxhalanga abo, amaxhalanga abo. Manyanga, le nto ndiyithethayo andiyifundi encwadini, andifundi encwadini. Le nto ndiyithethayo andifundi encwadini, ndiyazi kum. Ndilapha nje ndanikwa amandla nguThixo ukuphekuza amaxhalanga. Ndimi apha nje
andibuleli into esuka kum ngaphandle kwamandla endiwanike nguThixo okuphekusa amaxhalanga. Kube kwixesha ndiqonda uba I wonder kutheni namandla kangaka. Akungekho uThixo uwanika amandla lamaxhalanga, kutheni namandla kangaka kodwa uThixo athi hamba ndiyakubona. Hamba ndiyakubona. Unjani uThixo? Tell me face makhohlisa. Sikulomthandazo manyaka abaphelelwe ngamandla betyhafe kwaphela. Sokucelela bona namhlanje baphelelwe ngamandla betyhafe kwaphela becinga uba amaxhalanga ayabugqiba ubomi babo. Sizwa ukuthi namhlanje ancamile namhlanje ngoba eyona nto ekuhluphayo eyona nto ekuhluphayo uzayibeka phambi koThixo namhlanje ukuze uThixo akunika amandla umelane namaxhalanga akho. Uzenzele ifavor ngokuba khona ecaweni namhlanje kwizinto zonke ozenzileyo kulo nyaka, kodwa eyona nto uyenzileyo kukuba ube khona ecaweni namhlanje. Uzothatha amandla ukuthi Nkosi amaxhalanga akho ukuze uThixo
kusombulula amaqhina ungakwaziyo wasombulula. Beka isicelo sakho kuThixo, emva koko cela amandla ukwazi ukumelana namaqhina. Uyabona, amanye mhlamba awufuna ususwa, awufuna ususwa amanye afuna nje wena ube namandla okumelana nawo. Yabona, mhlamba amanye afuna ususwa ngoba amanye awo asincedisa abasiyakholwa namhlanje. Mhlawumbi afuna nje ba wena ube namandla okumelana nawo amaxhalanga, melane nawo amaxhalanga. Yaye xa ucela amandla kuThixo uyakhula yonke le mihla, uyakhula yonke le mihla. Azathi akuncame ayazi uba unamandla asenyangweni. Mandla asenyangweni, ungayeki ukuthembela kuThixo. Sele kubekwa amathemba ezinto kodwa ungayeki ukuthembela kuThixo. Ungayeki ukuthembela kuThixo. Usisiqalo uThixo lesiphelo sezinto. Xa iphelile kakade kumele uphela wakho amacebo. Kumele xa sithi izanga phambili uthi ndiza kuba aphelile amacebo ukuze kaThixo amacebo azoqalisa ukuvuka. Funeka wakho aphele kakade ukuze kaThixo amacebo avuke. Masithandaze.